Иртнӗ икӗ эрнере республикӑри 53 ача кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Ку амак ҫамрӑклансах пырать. Ҫавӑнпа та вӗренӳ ҫулталӑкӗ умӗн педагогсен, шкул ачисемпе ашшӗ-амӑшӗн сыхлӑх эмеллӗ унӑн витӗмӗ ҫинчен шутламаллах. Ҫакна эрнекун Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫе йӗркелесе пыракан оперативлӑ штаб ларӑвӗнче пуссах каларӗҫ. Тӗлпулура вӗренӳ ҫуртӗсенче сыхлӑха ҫыхӑннӑ ытти йӗркесене те палӑртрӗҫ. Сӑмахран, пӗрремӗш тата вунпӗрмӗш класра ӑс пухакансем пӗлӳ кунне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑ сывлӑшра иртекен линейкӑсенче кӗтсе илӗҫ. Штаб ларӑвӗнче Регина Кубайкина корреспондент пулчӗ. Вӑл тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Талӑкра республикӑри 79 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пулнине палӑртнӑ. 58-шӗ сывалнӑ. Шел, ҫын пурнӑҫне те шеллемест усал мур. 11 ҫын вилнӗ. Чир кунсерен ҫамрӑкланса пырать. Унпа асапланакансен йышӗ Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 31 пин те 378 ҫын. Кӑшӑллӑ вирус сарӑласран асӑрхаттарас тӗллевпе шкулта ӗҫлекенсен сыхлӑх шӗвекне яртарас ыйтӑва тимлӗх уйӑрмалла. Чир ҫамрӑкланнине шута илмеллине, ачасене грипран васкавлӑ майпа вакцина тутармаллине те палӑртрӗҫ ларура. Пӗрлехи иммунитет 60 процентран сахалрах. Вакцина тутарассипе малта пыракансем Красноармейски, Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар районӗсем тата Канаш. Шупашкарта ҫак кӑтарту 75 процент. Ҫавӑнпа муниципалитетсене ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеме сӗнчӗҫ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче. Муркаш районӗнчи хальхи вӑхӑт тӗлне 7 пине яхӑн ҫын сыхлӑх шӗвекне шала яртарнӑ. Муркаш районӗнче коронавирус чирӗ пуҫланнӑранпа пӗтӗмӗшле 931 ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 71 ҫын халӗ те чирлет. 11 ҫын больницӑра выртаҫҫӗ, 60 ҫын килте сипленеҫҫӗ. Тухтӑрсем вӗсене килте сипленме эмелӗсене килсе параҫҫӗ. Кунран-кун чирлекенсен шучӗ пӗр килмест. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарать. Вӗрентекенсенчен нумайӑшӗ вакцинаци тутарнӑ иккен. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑрти вӗрентӳ учрежденийӗсенче сыхлӑх шӗвекне яртарнӑ вӗрентекенсем 28 процент ҫеҫ. Вӑрмар районӗнче те лару-тӑру чаплах мар. Кунта сыхлӑх эмелне яртаракансем пӗтӗмпе те 38 процент ытларах. Ҫавӑнпа та оперативлӑ штаб вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Вӑрмар район администрацийӗн ертӳҫине кун пек ӗҫлеме юраманнине, ҫитес вӑхӑтра мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмаллине пусарсах каларӗ. Ҫурла уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче кӑшӑллӑ вирус сарӑласран Улатӑр хулинче Улатӑр тата Пӑрачкав районӗсенче чару йӗркине кӗртнӗччӗ. Ҫак тапхӑрта Пӑрачкав районӗнче вакцинаци тутаракансен кӑтартӑвӗ пысӑкланнӑ. Ҫавӑнпах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева пӑрачкавсене ҫирӗп йӗркерен кӑларма сӗнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Алексей Зотиков, Павел Иритков, Игорь Зверев.